is mór an onóirdom a bheith ceapaí sa ról seo agus tá masúil go mór leis. Is mis Séamas ó Concheanainn an Coimisinéir Teanga nó cheapa, is ról ceannaireachta tá ról an Coimisinéir Teanga lena cinntiú go na cearta Teanga tá leacaíach sa reachtaíocht Teanga á gur i bhfaim wathe le pobl na Gaeilge. Tá tréimhse an tábhachtach rún maidir le féimú cearta Teanga phobal leabhar na Gaeilge in éireann. Breaníimse ról na cearta Teanga a bheith fitte fuite i misisiúlacht Teanga. Nuair atá pobl na Gaeilge i deangáil go léithúil leis a stáit agus seirbhísí poiblí á éileamh acu, tá sé ríomhtábhachtach go mbeadh an stát a freastal phobal na Gaeilge ina rá Teanga. Cé na tosaíochtaí a bheits agad mar Coimisinéir Teanga? So I ceann go na gearán bhúmhaí ag bobbal go dtí seo nach rá cóhanan seirbhíse ná seirbhísí chomhchaideán fáil in Gaeilge mar a bhí fáil i méarla. Agus leis na caideán Teanga nó bei trí rud súntasach i gceist a géadal síos bei cuirsí sunrach an tuirbhís atá go chóilgus chomhlachtaí poiblí chur fáil dára rud atá súntasach bei an líon fórne atá tastal agus grád na bhórne bheits a tastal leis an tuirbhís chur fáil i gceist agus an Cumas Teanga a chas a bheith ag an bhuidan a bheits a soláthar na seirbhíse sin i gceist. Mar sin túair sé sin go leor go na bearnaí a bhís na seirbhísí stát go dtí seo chun cín agus le choling leis na bearnaí sin. Mar sin tá an dóchasach go mbeidh ról crisiciúil ag an blean náisiúnta a choling leis na leigí rathe atá na seirbhísí poiblí atá fáil go phobal leabhar na Gaeilge. Is cinnam dúirt an chéad Coimisinéir Teanga bhí sé chuirsís ar an chuirthice bheith aige mar Coimisinéir Teanga dúirte go mó se leir go ciúin go séamh ach go mó bata na leabhaige. Cén sort chuirthice bheits agad? Nuair atá pobl na Gaeilge i deangáil leis an tuirbhís poiblí leis a stát go léithúil, tá sé ríomhtábhachtach go mbeadh na seirbhísí na crítheirbhísí ach go háirithe atá éileamh mar shampla a gcúrsaí oideachais, a gcúrsaí tíochta, a gcúrsaí cumarsáide, críaltóireachta, a gcúrsaí pleanála. A sé ríomhtábhachtach go mbeadh na crítheirbhísí sin fáil tríomhán na Gaeilge. Se an chúis lei sin ná tá muid bra úsáid na Gaeilge go léithúil leis an Teanga a chothú mar hanga visisiúil mar hanga phobal san Gaeltacht agus go chorchan cí na Gaeilge go náisiúnta agus mar bhfuil na crítheirbhísí fáil tá muid bratharb an gná imimecht an lei san gnáthíal tríomhán na Gaeilge tá sé an deacair in sin i léirú go bhfuil fiúntas agus féin be baint leis na ceartaí Teanga. Agus Cé na dúchlan is mó a bheits rót stoi an sprug sin ó an teamach go bhfuil níos mó nó freastal níos fearr ar phobal na Gaeilge? Well, tá cúchtaíonú ag go Coimisinéir Teanga leacaíach san 8 na deangachaí oifiiciúla i leasíomh fiche híon. Chomá leis na himscrúdaíche mar a bhí san géad 8 tá cúchtaí breise maidir le tráchtaíocht i dhéanamh an reachtaíocht Teanga nó físí reachtaíochta eile a hagann faoi scá an na reachtaíochta agus cheangan na tosaíochtaí is mó a bheith amsa ná dul ingleic leis na bearnaí is súntasaí atá sa reachtaíocht Teanga go dtí seo. Léirí an bheirt Coimisinéir Teanga tháinig rót an aspa maíine agus aspa dóis faoin tacaíocht a bhí an stát a tuairt an Gaeilge. A bhfuil íon chúis agat na ra go róisiid mí cheart nó gur hanig achraí mór ar an dóite an stát a pléile sé Gaeilge. Stócha bunaí ar líon na ngearán atá oifice áil thar na mblianta agus na réimsí a hagann chun cín go rialta maidir leis na follúise tá sa reachtaíocht rathe go raibh cúisá ag an bheirt ar Coimisinéirí Teanga an seasa sin a thógeall agus bhí sé sin le feiceáil mar shampla a dúiriscí a chuireadh ag tíchan éireachtais sa tráchtaíocht a bhís na túrascálacha bliain túla
a feiceim si deis le anseo leis a reachtaíocht nó go bhfuiltí dul le chuid go na bearnaí asúntasaí mar shampla na caighdeán Teanga bei siad a teachta náit na scéimanaí Teanga a bhí an hána se an ról a bhíag na scéimanaí Teanga ná seirbhísí breise las muide na seirbhísí a bhí leacaíach sa munreachtaíocht tain a chur ar fáil ach bhí deacrachtaí súntasach a bantlob mar shampla bhí aspa leanúnachais a bant leis na dúlgas a bhí tras na airnálacha ar le mar shampla airnáil na núdarrás áitiúla. Bhí cúlú á dionne ar ghealtanis ó scéim go chéile agus ceangan na puntí asúntasaí beidir ná bhí diléireacht a baint le nádúr na seirbhíse a bhí le seachada ag cólachtaí poiblí agus leis na caighdeán Teanga bei sunríocht ná sunrú a bhád ní siléire á thuairt á leagan amach go rachtúil ar an tuirbhís le chur ar fáil an gummas Teanga a hastíon ón bhuireann sa gcólach poiblí sna heagrachtaí stát leis an tuirbhís sin chur ar fáil mar ceangan na bearnaí asúntasaí atá le haithint ná gur minic go mbíonn an tuirbhís trí ghaeilge ar chaidán níos ísle ná an tuirbhís tar fáil trí bheán an bhéarla agus níl sé sin sásúil umsa mar Coimisinéir Teanga caithfar cholingi le sin gan cheist. Stoig go sin a brath ar spruc eile de chuid an réaltais go bhfuil fiche fan chéad d'arcaí nua sa Staatseirbhís gur country géalaige a bhhain tú. An dóile go dé gur féidir an spruc sin a bhain semach agus an dóile go leor daoine an leis na fáilimta sin na líne. Bhain dóchasach gur féidir an dulchan cíine dhéanana maidir le sin sin an chéadrúd an dárúd tá dúlan an agus tá freagrúlacht i gceist le na cinntiú go dárlínse sin ó híh na ceannaireachta hastos go náisiúnta mar shampla caithfar breanú go sunrach ar an soláthar atá teacht ó airnáil an ard éidechais ó láthair na huaire caithfar breanú ar cechaí féidir cóordnú i dhéanana ar an soláthar sin agus sin a bheith i dún leis na seirbhísí agus an riachtan nas fórne i leagfar amach riad an blean náisiúnta ag leibhéal na hairnála agus ag leibhéal na ggólachtaí éanais na ggólachtaí poiblí sin iad na heagrachtaí stát éanais. Tá sé antáhachtach go mbeidh an soláthar ard éidechais trí bheán na Gaeilge agus an phleanáil an wapáil a bheith dinta ag leibhéal na hairnáil na poiblí tí chéile i teach le chéile. Se de déireann maidir leis an spric fiche faoin géad ná go gafar dulchan cín súntasacha eiceal i na sró sin na luamhlíonta amach ruin agus cinnte tá riachta nas náisiúntán agus an sin duann sé cíal agus dáilteón ribhe go mar cólachtaí poiblí éagsúla a leagan amach a strás éis féin ar wathe le chuil i drón fiche faoin géad sin. Stoig go ró an gur a bheith an Coimisinéir Teanga gan Coimisinéir le deich méon nuas. An dóile go nearna sé dáthair donna fig? Well, I chéadrúd a déireann ná tá obair leannacht a rá tíiste go na cúnsí bhfuil muid a féimúán, tá fuidir na Hara bheith tománta ainin seo, tá sainneolalas eisceachtúil ag go bhuireann ar an dúlgus atá orra agus ar an effic mar effic rachtúil. Tá muid a siomh an spéisiúil déireann agus ag an táhachtach maidir le féimú ceartaí Teanga. Is dóilm go bhfuil príomh aimimí na heifice á ggólína agus go bhfuil muid faoi réir le freastal ar a bobbal ó híomh a gceartaí Teanga aimimú. Is cuaram go chuid ar an Gaeltacht agus go an réin tosach féime thuairt go orálacha le na nárítar ceart a bheith ag a bobbal go núsáid for agus go bróseal for an anim is linne agus a seola poist go crin an Gaeilge ar chórais na neagrachtaí stát chomáile úsáid crin an tíine ada. Tá sé sin súntasach mar bhí líon ard garán ag an effic a gahan na bliana na mblianta maidir le sin. Tá na forrálacha seo an táhachtach le cearta Teanga rangnú le go dtitce an pobal go na cearta Teanga sin an dóibh, goil se go chead acu iad i hiarú, iad a éilimh agus freisin go dagan an téileh sin
chun cín I meallach atá an dearfach wathe le cothú na Gaeilge mar hanga choamsire sa sochaí seo.